Ini ada apa bang, lu rame-rame gedembang-gedembreng di kampung orang. Lu kagak tahu dalam juragan gua lagi punya acara bang. Iya. Bang, gua bilangin sama lu kayu gelondongan, kayunya cendana, pagarnya kawat, jangan lu kata besi. Bang, gua kagak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Lewatin gua, lu kudu pergi. Bang, sebelumnya maafin saya, ame Bang Apis, ame nyak babenya dari Kampung Perjuangan. Kalau sekiranya kedatangan saya di sini kurang enakin di hati abang-abang atau empok-empok semuanya. Tapi sebelum ini Bang, saya pengen awalin katanya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya di pinggir kali. Ini hari Bang Apis datang dengan segala hormat, mohon sekiranya diterima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah terima, masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Lantas bagaimana, Bang? Jadi kalau makan buah kenali jangan lo telan sama biji-biji. Maksudnya bagaimana? Kalau Bang Apis sama rombongan dan dia datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuan. Betul. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Apis datang kemari. Oh, belum tahu dia mau numpang sholat duha di sini. Bang Apis, udah dibilangin belum, Bang? Udah katanya. Ngomongnya sama siapa kalau udah? Ngomongnya sama siapa, Bang Apis? Sama emaknya katanya. Emak banyak sini, siapa namanya? Bilangin jangan, Bang Apis. Bilangin, Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya? Kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Porina, Bang Apis saya anterin datang kemari. Lantaran siapa? Lantaran Porina. Oh, jadi lantaran Porina Bang Apis sama rombongan datang kemari? Betul, Bang Apis. Rina Nose apa gimana? Oh, Rina Amelia, bukan Rina Nose. Oh, lantaran Porina. Bang Apis, kagak salah lu tanam hari-hari, tapi saya kagak ada lampunya. Maksudnya? Kagak salah Bang Apis sama rombongan datang kemari, tapi saya Porina. Nih, dia yang punya. Wah, Berani. Berani. Baru Bang Apis. Maksud abang Porina udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Bang Apis bagaimana sih? Ini salah lama tapi kagak nih. Benar, apa saya nyasar tadi bener ah? Terusin jangan. Terusin. Bang, kalau emang kata abang tanam bilang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Iya. Biar kata di Porina udah lampunya. Kalau Bang Apis teman, siapa yang bisa ngalangin? Jadi Bang Apis tetap kalangan. Oh, kalau kata anak kebon jeruk, kalau urusan anak perawan maju terus, pantang mundur. Begitu Bang Apis. Nah, Lanjut. Nah, di sini kalau urusan nenek-nenek Bang Apis. nah, ini mundur juga dah. Iya. Jadi tetap kagak ngerti. Oh, Bang Apis tekadnya udah bulat. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Maksudnya? Eh, mendingan Bang Apis angkat kaki dari kampung sini daripada satu rombongan aja jadi kesampean. Oh. Jadi maksud Abang, saya dan Bang Apis berserta rombongannya suruh angkat kaki dari kampung sini. Angkat kaki dari kampung sini. Angkat, Pis. Eh, Bang Apis, lu katanya lu mau kawin apa mau belajar PAUD? Lah gitu. Lagi ngikut aja orang suruh angkat angkat. Suruh angkat katanya. Gua balik lagi rombongan lu, PA. Ah, kalau kata Bang Apis bilang bagaimana dia mau pergi ke Senayan, apalagi ke Cikini, kalau Bang Apis mampirnya di Kampung Rambutan. Iya. Saya me Bang Apis ame nyak babenya kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum niat Bang Apis jadi kenyataan. Begitu. Loh. Bang, terakhir kali gua bilang sama lu ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali kudu masak. Iya. Eh, di sini punya palang pintu tetap kagak izin Bang Apis masuk sebelum penuh persyaratannya, Bang. Jadi kalau mau dapetin bidadari sini khususnya Porina ada syaratnya. Eh, Bang Apis gak gampang mau dapet mantannya dia. Oh, mantan pacar. Mantan pacar. Mantan pacar. Mantan pacar. Oh, yang dekat. Wow, udah kelem. Apaan, Bang, syaratnya? Lu mau tahu syaratnya apa? Yang jelas nih babenya Bang Apis pengen tahu, Bang, apaan Bang, syaratnya? udah lumping dari Kerawang ke Tipin Macet jadi menantu. Iya. Eh, Bang Apis, lu boleh pasang kuping terang-terang. Nih ada penjagonya Porina satu persatu. Yang mana jagonya? Kebetulan. Turun. Oh, Lu turun. Oh, ini yang namanya jago. Kebetulan di biangan, ada biangan di rumah. Bang. Aja lu. Eh, Bang, gelap pejo tuh sebelah tilat perahu lurus jalan. Iya. Udah banyak jago udah mati. Ini dia sebelah. Ayo buktiin, Bang. Cukup, Bang, ternyata. Syaratnya main pukul. Main pukul. Unjuk kebolehan. Iya, lu takut pukul lagi, Bang. Lah, kalau masalah main pukul anak Kebon Jeruk khusus yang perjuangan, Bang Hafiz kalau masalah main pukul kagak usah diraguin lagi. Gua cakep nih. Tiap jam 1 malam dia main pukul. Dia main pukul, main silat. Dia main pukul, Main silat. pukul tiang listrik. Orang ketahuan sih. Barang banget. Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa ini hari Bang Hafiz yang bakal. Maksudnya apa? Bintang sawan-awan dihitungin beribu satu. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Bang Hafiz sendiri yang bakal ngadepin abang. Maju Bang Apis. Ayo. Yang mau enak yang dia. Yang mau enak dia. Syukur. Bang, kalau mau tahu rawe abang kudu tahu juga kali semanan. Ya, kalau pengen tahu saya bang sedikit saya bikin permainan. Nah. Hah. Hah. Ini berikan tapi. Nah, cari bijinya. Gua cari. Biji. Eh, yang gede. Wah, mau ngapain lagi? Emang ini kenapa dia? Biji yang gede dia. Hei, lu ngapain nyalang-ngalangin juragan gua mau masuk? Lu mau balik lagi rombongan lu gua Eh, bilang. Bang, gua bilangin sama lu. Sumpah menikah jatuh hari Senin, eh petik kelapa kagak ada bijinya. Ini orang nggak gede, suaranya gede lah. Iya. Sumpah menikah jatuh hari Senin, petik kelapa kagak ada bijinya. Iya. Kalau Bang Apis nanti jadi pengantin, batok kepala lu bakal gantinya. Asal ngomong aja lu. Eh, Bang, pun gimana tapi rawe pun kelapa bercabang dua. Eh, hati-hati kalau bicara batak kepala lu gua belah dua. Waduh. Wah. Eh, Bang, paling enak makan durian jalan becek taruhin papan. Iya. Lah kalau udah kalian keren, tapi saya tukang bau kayak tukang ojek di depan. Iya bener, Bang. Jadi tetap kagak ngerti lu. Kagak asik. Beneran? Iya. Bang, ini hari Sabtu kita malam-malam Minggu. Oh, enak emang. Ya. Lu mau ngapain punya pacar juga kagak lu belagu-belagu belagu-belagu. Lawan gue serem banget, gue bingung. Eh, Bang, baju tulen anak cilincing pakai baju selalu dikancing. Iya. Kalau ngomong depan gua jangan bikin kepala gua pusing, batang leher gua copotin buat kempanan kucing. Begitu. Bang, nyari gue banyak bacot sama lu biji gue pasang dadu pukul tong-tong kayak ceremai. Ini hari gue jago mereka tonton rame-rame. Wah. Tak dulu bikin dari mana katanya? Gede banget. Gua kalah lawan gua Giant. Lawan, lawan. Masuk. Iya, nyawa yang kawin aku lu yang repot. Gua jatuh. Nyawer. Udah masuk aja bang. Dia masuk. Bang ini syukur dia udah lama-lama. Udah suruh masuk. Katanya mau masuk gitu. Iya, Pak Ampes masuk. Iya, ini aja. Ini kalau ada gua tinggal. Ya. Lu ngomong suruh masuk? Masukin. Beneran? Kalau suruh masuk dari tadi. Gua udah jatuh PA. Lawan. Lawan cuma 10.000. Tambahin, oh. 15 ini. 15 ini. Komen aja, komen. Komen gua bagi bener-bener dia. Eh, jatuh. Ditabrak. Eh, itu buat siapa? Pakai dibalikin. Ayo lawan gua. Ya, abang tinggal pilih mau yang mana. Wah. Wah. Langkah lu cakep banget tuh. Kan saya mau lawan. Itu punya negara, main injek-injek aja lu. Lu. Ayo lu. Mata kaki lu. Hah? Jabrak. Maju, jalan. Pagi jalan-jalan. Seret. Saya bayar dah. Mau ngapain lu kemarin? Eh, came here. Here, here. You selesai. Nah, kata gua kagak bisa bahasa Inggris. Abang siapa di sini? Jangan pakai nanya-nanya gua siapa. Lah saya punya mulut, saya wajar bang saya nanya. Ini hari biasa lu baru datang kemarin kagak kasih gua kasih masuk. Gua suruh pulang aja. Kan tadi nyasarnya bareng, Oon. Siapa yang masalah? Lu aja yang sampai ajak bapaknya syukur jalan-jalan. Mana bapak? Kata bapak gini, yang depan siapa Edo? Bego. Habis gue dibegoin. Abang siapa di sini? Jangan pakai kenal nama gua. Saya pengen tahu abang siapa. Oh begitu? Iya. Bang, gua kenalin nama gua Yasir. Lu ribet banget tangan lu. Yasir yang nyari tukang oret. Nyari bulu gasir. Terus kenapa? Bang, kebang sepatu merah jamur robek satu tolong jahitin. Iya. Lu jago dari perjuangan di sini bakal gua habisin. Lah abang tahu Tahu. dari perjuangan. Orang job syukur. Siapa syukur? Job syukur sepupu gua kawin lagi. Main punya bener. Sakal syukur, mengata syukur. Baru dapat 3.000 cetar bahana. Boy. Tambahin tuh, tambahin. Iya, alhamdulillah. Bukan ditambahin, yang tadi balik lagi. Bukan curhat, ini jihad. Pakai hati pur. Oh, 100. buat tambah. 110. Oleh. Ini ngomong-ngomong dari sana mulu yang lempar dari sini nggak ada. Kalau lu ngomong sama sembarang, lu ada bini gua di macam. Siapa bini? Bini gua ada 3. Yang mana? Gue bilangin Yanti nih. Gue bilangin Yanti nih. Gue bilangin Yanti nih, gue bilangin Yanti. Bang, kalau emang robek satu tolong jahitin ambil potongan buat tambah. Maksud abang? Sebelum saya di sini bakal dihabisin, saya kepengen tahu sampai di mana abang punya Dah, tambah. jangan banyak kata banyak cerita. Kita tidak sama kita terus. Yang banyak cerita siapa? Gua. Abang kan? Iya. Ya, saya pengen masuk abang ngalah. Gua kagak kasih gua apa. Ini mantan gua. Siapa? Ini serius perempuan mantan gua. Abang kenal? Kalau kagak tahu, Siapa? makanya jangan deketin aja. Ngapain lu? Kenal lagi. Bego. Kenal lagi. Lu kan temen gua, lu tuh kan abah-abah gua. Kalau gua bilang gamparin, gampar. Ngapain lu gampar? Katanya cepet banget, kamu gampang bener. Akhirnya kan pensiun mudah-mudahan. Aku telah gambar kamu, Beb. Udah coba kamu gua. Kertas banget sore lu. Halo. Jangan banyak cerita. Oh iya. Aisyah. Ini kita mau kemana nih? Sana. Baik, astagfirullah. Wajar begini. Tapi gua keluar. Gitu loh. Gara-gara 110 nih. 110 dari mana? 40 lagi jadi nih. Lagi pukul lo. Ayo pukul gua cepetan. Ayo, tak ini gua. Gas, gas, go. Iya. Au. Dapat lagi. Salah orang gede sih kata angin. Anginnya lengkuyem. Bang Edo, Bang Edo. Wait. Bang Edo, Bang Edo. Duit, Bang Edo. Duit, Bang Edo. Oh iya. Goceng aja begitu. Jatuh aja lu, Pade. Ini gila. Enak banget. Aku kan tadi makan ceker. Apaan kretek dong gua bungkus? Kretek gua bungkus kacangnya begini. Ya, cekernya begini aja. Iya. Alhamdulillah, sekarang perjuangan warung sini berkah. Amin. Besan. Amin. Semoga dikasih keturunan. Amin. Amin. Nah, where apa? Bantuin aja deh. Iya. Sakit. Bangun, bangun. Bang, gila. Ya, Tunggu. tarik dulu. Iya, ambil. Iya, ayo Corona. Iya. Iya. Kapan kan? Nyari peluang. Kalau gua kalah, boleh anak duluan pulang. Pegang apa sampai dia? Rumah dulu pada semua kain kan? Nyari mantun jadi, berkelahi jadi, ngaji jadi. Oh, cakep nih berarti dia anak talim nih. Emang serabutan kerang mesti jajan batak Ya. Berapa banyak gue sama di sini bibir contoh. Bang, kelapa hijau, kelapa kuat, peti kecak di tengah rawai. Maksudnya apa? Katanya jago kan lodang di sini dia mimpi bisa jadi gue. Waduh, mimpinya ini bisa. Iya. Apa lagi? Bang nih hari gue ngomongin keriting, ngomongin tanya kan? Hah? Kita buktiin siapa yang bakal jatuh duluan. Tadi gua berat-berat akhir juara. Gak apa-apa, gak apa-apa. Awas sabi, awas sabi. Gas! Gas! Kayak singolong kan pegang-pegang aja. Pegang, pegang. Pisang. Beneran banget. Sakit. Sakit ya? Sakit. Iyalah. Sakit. Nah, jadi bagaimana sih Bang? Sakit nih, Pak. Abang-abang semuanya udah pada tepar tuh jatuh semua. Nah, apa sekiranya Bang Api sampai nyababnya beserta rombongannya udah boleh masuk. Ntar dulu bang, gua ada lima lu kerok-kerokin ada Jerman kagak brode. Nah, terus? Salah pertama boleh bang Apis penuhin bang, masih ada satu yang kedua. Apaan lagi, Bang? Lu mau tahu satu keduanya apa? Ini yang jelas babenya memangnya kepengen tahu Bang, apaan syaratnya lagi? Bang, motong kayu pakai gergaji kudu ditajemin. Terus? Yang namanya orang Islam mesti bisa ngaji bang, lah mesti kayaknya nih orang-orang sini mau dengerin. Oh, jadi maksud abang syarat keduanya kudu bisa ngaji. Ngaji buat di akhirat bang, tapi dunianya bang. Nah, bang kalau masalah ngaji mah anak kebon jeruk. Khususnya Bang Apis, kalau soal ngaji mah nggak usah diraguin lagi. Kemarin di dekat rumahnya musola, bu, 3 hari dia keluar-keluar. Musola dekat rumahnya 3 hari dia keluar-keluar. Dia itikaf. Dia keluar-keluar. Ini tahajud. Dikunciin sama marbot. Yang jelas belajar ngaji bang, nunggu ketan jadi uli-uli yang enak kudu ditapein. Di bertahun-tahun anak kampung bang, perjuangan dalam pintar ngaji dia lagu jadi kayaknya sedikit tolong abang dengerin. Assalamualaikum. برحمتك يا أرحم الراحمين. Subhanallah bang, udah nggak salah ngaji. Nih, ibunya juragan gua bengong aja bang, dari tadi mau begini. Dia saking tersakitnya. Begini aja. Dia saking tersakitnya bang. Di WA gua pengurus belum dibayar. Nah jadi bagaimana bang silat simbol dunia, ngaji simbol akhirat, sekiranya dua syarat saya udah turutin. Nah apa sekiranya Bang Apis amenya babenya beserta rombongan udah boleh masuk, apa ada lagi syarat yang ketiganya? Cukup dah bang, soal silat bang Apis jago bang, soal ngaji bang Apis bisa. Bang kalau kata juragan saya ini bang, mangga bukan sembarang mangga. Wah ini ya dialap-alapin. Iya. Bangga bukan keramat bangga bang, calon mantu yang kayak bang Apis yang diharap-harapin. Alhamdulillah salam pada bangsa rombongan bang. Ahlan juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.